Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 57, daw kaji 1 kaw na 11. Sumpyi dum ai agyi a matu, Shawlu kaw na dai ginlawng hku de hprawng mat wa ai shaloi na, Dawi ka ai ga langai mi. Karai Kasang e, ngai hpe matsan dum la e. Nye a myit masin nang hta shingbyi nga ai majaw, ngai hpe matsan dum la e. Dai jahten shabyak ai amu lai mat wa hkra, na a singkaw a shingnyip hta ngai shawu nga na nngai. Tsaw htum ai Karai Kasang ngu ai, nye a amu shangut ya ai Karai Wa hpe ngai shaga nga nngai. Ngai hpe mayu kaungmaw ai wa a shatan nhkan hta na, lamu de na shi ladawn nna, ngai hpe hkye la nngai. Sela. Karai Kasang gaw shi a chyeju hte sadi sahka hpe shangun dat na ra ai. Nye a myit masin, hkanghkyi ka-ang e rai nga ai, wan hkru ai ka-ang e ngai galeng nga nngai. Shinggyim masha ni a wa, ri pala hte shanhte a shinglet dai ai nhtu rai nga malu ai. Karai Kasang e, sumsing lamu hta nang grau tsaw nga u ga, aga ting hta e na a hpung shingkang dang hkung nga u ga. Shanhte gaw nye a lam hta mahkam hkam nna, nye a myit masin du krung nga li ai. Shanhte nye a man e nhkun htu ma timung, tinang dai, dai hta hkrat ma ai. Sela. Karai Kasang e, nye a myit ngang kang nga ai, rai sa, nye a myit ngang kang rai nga ai. Ngai mahkawn mangoi nna tingse dum na nngai. Nye a arawng sadang e, dum hprang u, tingse hte sumpyi ni e, dum hprang mu, jahpawt manap hpe mung ngai jasu na we ai. Madu e, masha amyu ni hta ngai nang hpe shakawn na nngai, amyu baw ni hta ngai nang hpe tingse dum na nngai. Kaning rai nme law, na a chyeju lamu du hkra, na a sadi sahka sumwi kaw du hkra lep nga ai. Karai Kasang e, sumsing lamu hta nang grau tsaw nga u ga, aga ting hta e na a hpung shingkang dan hkung nga u ga. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.